siab xwb. Luag txiv tsuas nrog saib. Tau kiv tug ntses kuj yog zoo siab mus no. Los txog pem no, qhov pem no yog qhov muaj muaj pob zeb na, ces yog tau kiv tug na yog mas luag ntxhi xwb. Ob peb tug na, ib teg ob tug, ib teg ob tug, ib teg ob tug, ib teg ob tug, khwv mas. Ib ntau ib pliag ces yuav puv thoob thiab ntag no. Ua lawm, nyob kiag pob zeb ko nqis tes no lawm. Qhov no qhov tuav peb yog, peb mus nas yuam kev os. Qhov pob zeb no. Sib ob tug, sib ob tug ne. Koj ze dhau lawm koj tsis tau mus pem ua. Ua, koj yawm, yog Hmoob Minnesota, Hmoob Minnesota yawm. Yog no yog Hmoob Minnesota tuaj, Minnesota tuaj ib ke na. Tau peb no, yawm yawm. Muab dhos lub ib yam, muab rub ntev ntev los dhos. Tuaj yawm nyob rau Alaska no. Yawg, koj ua deb deb pem los. Koj maj mam tso no, maj mam ua kom qis ti ti av, maj mam tso ntws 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 no. Koj txhob push nws, tso ntws ntws ces mam tas kiag. Koj ua kom ti ti av. Koj ua ti av, koj ua kom ti av, koj maj mam tso ntws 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 dej muaj tshoob yom, ces koj ua kom ti ti hauv kom nws mus ti ti puag av hov. Qhuav qawv tas li xwb yom. Ntses nyob deb zog tod ho yog qhov koj ntiav dhau no. Koj pom yawg nrad yawg yawm. Ua yog qhov deb no. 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 Koj tsis tso nkawd ko raj ntawd tsuj me ntsis dej ntawd yom. Ua qhawv tas li xwb. Cov ntses nyob ib nyuag deb zog, nyob lwm tus yawm ces ua qhawv ntag. Nyob qhov no, nyob qhov no tsuj pob zeb no yom, ntxim qhov no tob zog, qhov no tob zog, qhov koj tsuj. Ua mus pem ub los, pem koj los. Ua kom ti ti av los mus ntag. Tsam no hnub poob kiag ces ntses tuaj na. Ua ti av yog, yog kuv kuv av, es twb tseem pom lub vas yog koj. Ua li ko twb hmab ntses. Ntiav ntiav, ua cas tuaj yawm ntses, ua cas hais lus ntsis rau koob thaij no, tuaj yawm ntses Alaska no zoo cas? Txog no ces lawv hais tias muaj ntses tab sis tuaj txog tsis tau ib tug ntses li. Yog cas tsis tau ntses cas tsis. Tsam no ntses tseem khiav deb zog, cov tau ib pliag kom tsaus ntuj zog tej zaum ntses khiav tuaj tom qhov no ces tej zaum yeej yuav yuav tau xwb. Yog, yog tsis tas ntawd lub caij no lawv qhib off season ntxov zog yog. Ces tam sim no ntxov zog ces cov ntses tseem tuaj tsis tau coob na ces yuav yog lub tsib hlis yuav xaus mas ntses thiaj tuaj coob yom. lub ntsej li lub xoo ntawd ces saib puas tau txhom tsev, cov tsev no ib yam li tias lawv thaij hauv YouTube video tias rho tes txhom xwb ces yeej tau li. Yog lawm, kov kov ntawd lawm. Ces ib pliag me ntsis ntxiv mas tso qhau daj los yog tom no ib sij ob tug xwb na. No yog yawg daws ntses, yawg tsis nyiam yawm, yog tias yawg tsis nyiam ntses yawg nyiam daws xwb. Hais ob peb lo lus koob thaij saib. Tau peb tug no, ua tau peb nyob puag nrad ces ua cas neb tsis muab thoob ntxuav. Tau peb tug no, xuas vas yawm ntses nyob Alaska no ces xuas vas yawm xwb. Ua tas peb nyob puag nram ub nram no, peb nyob puag nram sab nram no ces muaj muaj av, muaj muaj av ces yawm tsis maj li, peb qhov los txog no qhov no ib nyuag muaj pob zeb me ntsis thiab ib nyuag tob zog ces ntshe khiav zog nram no. Ua cas Voom nyoog los? Tsis tau nyoog ua cas tsis yawm lawm? Saib Voom yawm seb cas. Yawg rau qhov raj txij no ces yawg tau nyob no, yawm xwb mus deb zog tsis tau, liaj ces yawg npwg npwg. Koj tsis tham khiav chaw lawm, nyob twj qhov qub xwb. Pom koj mus kom tob zog, txij kiag koj li ko. Voos thib no tas kuv mam thaij koj na, thaij voos thib os. Cas qhov qhawv tas li xwb Voos. Yog no ploj li na, yog no txij duav ntau na no. Ob tug ob tug na. Tsis yawm ntxiv. Alaska ces noj ntses tsis tseg ces ib tug los tsis tau au, au ob peb tug mam au. Tab sis lub caij no ces yeej yawm tau ib ob tug ib ob tug no xwb. Qhov ntses tsis tau, ntses tuaj tsis tau coob. Tab sis lub caij ntses tuaj tsis tau coob heev no ces cov ntses lawv muaj qe na, ces zoo nkaus li muaj qe noj tau qe. Lub caij ntses tuaj coob coob lawm no ces ntses twb nthaij qe tas lawm. Noj ces tsis muaj qe ces zoo li ib tsob txiv. Tuaj nram ub tuaj pom kiag uas Alaska lawv yawm ntses no ntag yog. Tuaj pom kiag lawv yawm lawm yog. Thaum ub tsis tau pom yom. Pom YouTube yog. Tam sim no tuaj pom kiag tuaj yawm kiag yom. Tam sim mas tuaj txog zog. Ua cas aib kos dag haib luaj. Aib no ntshe, aib koj ntshe nws tom vas los. Kav liam pov tseg aib koj ntxhuab tom. Ntxhuab cov xiv, ntxhuab muab tom ib ya ces nws khiav dim na. Ces nws khiv kom muab tso mus. Yog, tiag tiag muaj, tab sis nyob kuv tij laug, ces kuv tij laug tias mus nqa tab sis kuv tsis nqa peb, ces kuv muaj kuv lub xwb ces, ces yuav tau sib hloov lawm, liaj yawg sab, liaj yawg sab, koj hnav haum yog koj le ub ris, tas koj hnav haum yog, ces rau ntawm kho ntawd yog ok. Nyob qhov ncaj. Pov kuv xav pem koj tsis suab koj yam no. Koj yam ntej no. Koj los koj los hauv no. Saib plab os. Ua es npau mi li lawm. Tsam yog YouTube a. Yawm tau xwb ces thiab nim no cuab tau ces twb tshaib plab, ua noj tas mam rov qab mus ncaws dua. Neb tshaib plab ces mus nqa lauj kaub los xwb las. Yawg lub tsheb, yawg muab tso zoo nkaus tso hauv tsheb sub. Yawm tau peb tug no ces tshaib plab npaj noj, noj tshiab tshiab li no thiaj li qab no yog. Noj tsheb qab dua, koj ci los qab. Ib tug. Ib yam no xwb kuv xav. Cov pem lawv ib yam. Ib tug ib tug lub caij no ces ntses tsis tau khiav. Lawv qhib yawm ntxov zog. Yog. Ib tug. Ob tug yog. Ib ob tug ib ob tug li no ces ib pliag ces txaus neb noj thiab mas. Cia yawg no yawm kom ib pliag no, yawg no sab sab cov, yawg mam li los hle lub ris, nim no dej tsis nkag ntawd ces mam li los hloov rau ib ob yawg yawm toj no na, sib hloov. Mas ib tug thiab no. Mob tas. Yog qhov yawm xwb twb mob tas. Yog los hloov na, yog hloov yawm Hmoob Minnesota. Voos ces Voos tsis hnav khaub ncaws mus hauv dej ces Voos tso nkawm khau raj no xwb ces Voos mus tsis tau tob ces yawm mus cav los qhov qawv xwb na. Yog mus tob tob mas thiaj li na. Yog tseem no yog Hmoob Minnesota tseem no tseem hloov, tseem hloov khaub ncaws tas yog mam nqis hauv dej yawm, yog tsis zoo siab li. Yuav yawm kom tau xwb thiaj tsim nyog tuaj. Khiav hlo li no na. Looj hnab looj tes kom dej tsis txhob ntub caj npab thiaj tsis no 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 na. Txias kawg os kwv tij os. Thiab cua tuaj ces txias zias xwb na. Cua ces ib voog ib voog rau peb li na. Txias zias xwb. Tsis paub na puas hnov cua na. Kuv lub koob thaij no kuv muab lub mais rau thiab ces kuv tsis paub xyov puas hnov cua zoo thiab. Lub mais los ntes cua thiab na. Yog li kiag. Ua koj puas xav tias koj yawm tau mas? Hais dab tsi? Yawm tau xwb. Yog tias yawm tau xwb. Yawm txog ib txhais ko taw. Koj tig ko ces npaj ntxeev tas. Tau na, yog tau yawg luag ntxhi na xwb os, hnov yawg suab luag. Hnov yawg suab luag sub las. Ua tau na. Tau kiag no. Tau tsawg tus? Ob tug ua ke na, yawg tau kiag. Tau ob tug kiag no na. Tsis faj ob mam los no yawg. Saib seb yawg ntsub hnyav mas no puas mag. Ho koj tso kom ti aiv, koj tso nws ntws nws mus na, ces thiaj li os. Txhob mus mus pem, nram no thiaj mag os, koj mus pem tsis mag os. Zog tas li no, yawm no ntau. Yog koj tsho ntub ua, los pem ntej no koj tsho ntub ua txhob mus tob. Maj mam los pem ntej no, tsis tas mus tob li. Mus kom txij duav tau thiab. Los yawm sab nram no yog, saib no. Ua, no, saib, saib nram kuv nram no. Ces sab no thiab mas. No, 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 koj ntiav zog. Niam koj ntam ntej zog me yawm kiag qhov koj no. Es tau ne. Ob tug yuav ntag. Ua cas ho? Ces puas zoo siab? Sab kawg kiag. Sab kawg kiag. Sab kawg kiag. Sab kawg kiag. Muab tso mus. No cov no yawm tau mas tom me ntsis lawm. Nyob ntses hiav txwv ces muaj tej tsiaj no tom kawg thiab, ces mas tom me ntsis ces me ntsis ua thiab. Rov tau kiag ob tug ntag no na. Koj nyob kiag qhov, koj yawm kiag qhov tob zog tom ntej tod ces mag heev os koj. Thiab tias koj nyob twj nram koj txhob mus mus puag pem. Tshaib plab lawm, tau ob peb tug ntses tshaib plab yuav los pais nqa lauj kaub los ua noj. Tau kiag ib tug no na. Mus coj cia rau, peb ntsis dim ib tug lawm thiab. Tam sim no mas kuv xis os, tiam sis mas ob peb hnub mas nyob pawg lug no xuas tes ntes ib yam lawv hais mas tsis kuv xis li. Tab sis mas thaum ntawd tsis qab, tos tsis qab los tsis muaj qe, tam sim no muaj muaj qe os. Mas xuas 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 mus es yog mus kom tob zog tau. Tij na, thov txim na, zoo nkaus li tsam no hnub yuav poob es hnub ci ci tid tuaj ces peb nyob tig sab no ces hnub tab tom ci ncaj qha tid tuaj rau ntawm ib sab koob thaij tuaj no ces zoo nkaus li taw mus, thaij taw mus rau nkawd ces zoo nkaus pom muaj ntsis tsaus ntuj na, muaj ntsis tsaus ntuj ces tsis tshua pom zoo li. Qhov zoo li no na, tam no hnub tig kiag puag tim no tuaj, ci nplas tim no tuaj. Tim no tuaj ces tab tom thaij tau kiag, tau kiag peb tug ke no na. Yog luag ntxhi xwb, thaij tawg zog peb tug. Luag ntxhi xwb. Yog kom no ntau, yog kom no ntau koj thiaj li yog ib vij ob vij tom ntej no ces ntau ntau ces yog kom no ntau koj thiaj nqa tau mus tsev yawg. lawm lauj. Tsam no pib yuav tsaus ntuj yog ntses pib yuav tuaj, zoo nkaus lawv yawm tau ntau kawg thiab. Ua cas cua loj dhau tsis npaj li thiab cas. Kuv thaij ib qho kuv sib rub rau nej saib puas pom. Tsis yog hais tias peb thiaj li ntses xwb na, peb yawm ntses xwb na. Cov me os dej os puag tim sab ntug dej tim no na, dawb paug tim no, tim no mas coob kawg nkaus li. Cov dawb paug tim na, ya cov cas tim na, cov tim cov peb thiab, cov ntawd mas tos loj ntses zoo nkaus xwb na, tos ntses to to thiab. Rau qhov tias lawv nyob dej tid tseem tuaj ntses ces lawv muab ntses na. Cov me os dej dawb paug tim no, ib nyuag deb zog li, los tej twb pom cov dawb vog tid, cov dawb vog tid ces yog cov os dej uas tim no los muab ntses thiab na. Ces sab kiag ntug dej sab tim no tib neeg yuav ntses tsawg li cas lawm thiab lauj, ces ho tsis muaj os dej nyob lawm rau qhov tias neeg nyob sab tim no lawm ne. Cov tim no ces ib co ntug dej yuav ntses xwb tiag. Lub caij no ces yawm tsis tshua npaj ces lawv kuj tuaj tsis tshua coob pes tsawg, rau qhov tias yawm nyob sab thiab ces lawv kuj tab sis mas ua li peb ib ob tej no ces coob coob, tuaj yawm coob thiab tuaj yawm li ib pliag li no ces no tau ze tsheej ib ob puas raws li na. Tam sim no ces ntses tseem tuaj tsawg tsawg thiab ib co ntses tseem tuaj nteg qe xwb na. Tsawg tus? Plaub tug. Plaub tug lawm. Ua tag tau ob tug ob tug ces tsam no tau peb tug ces thib no ho tau plaub tug lawm. Yawg yawm tau ntau tshaj plaws ib vag yog plaub tug. Lub caij no ces plaub tug ces ib yog ntau kawg nkaus rau qhov ntses tseem tsis tau tuaj pes tsawg na yom. Ib tug lawm na. Yawg no ces yawg yawm tas ces yawg ces los nyob so lawm, rau qhov tias yawm sab kawg yawg so. Tau kiag peb tug yom. Tam no ces peb tug plaub tug peb tug plaub tug ces ok thiab. Tam no hnub yuav poob lawm tsaus ntuj zog ces mag zog yom. Ob yawg pem no ces nkawd nyuam qhuav mus nqa lauj kaub saum tsheb los teeb teeb no, ob yawg tshaib plab kawg li lawm. Ua tseem faj li. Ob yawg mus nqa lauj kaub los ces nqa me ntsev os, me tauj dub os, me kua txob os, me peb nuas, me ua niam no, dos zaub txhwb os, tuaj hau ntses noj na, yawg npaj ready tuaj tib si. Yawg nqa lub nkev thiab lub no tuaj tawb kiag no hau noj tag na yawg hais. Nqa taub dej no tuaj ua ntses noj na, taub dej no peb tuaj ntim tom kev puag ta na. Nqa tuaj ua ntses noj na, ces mag ob peb tug ces yawg tias txaus noj lawm ces yawg nqa los ua noj na. Ces peb pliag peb ua noj peb mam li ua kiag rau nej saib tias peb noj tom ntug dej hiav txwv no zoo li cas na kwv tij na. Zoo nkaus li tsawg tsawg zaus xwb tib neeg thiaj noj tom, tuaj noj tom ntug dej hiav txwv no. Peb yog, hnub no peb thiaj yog pab uas tuaj noj tom ntug dej hiav txwv no thiab na. Tau ob tug tsis yuav, rov qab ib lwm na ib tug pawv lawm. Ces tseem txhuam ntais rau lub no nkev na. Koj rov qab rau hauv ntxiv ces ib tug rov qab pawv dua thiab no. Koj xav txhob hnyav, koj tso qhov dej no ntws kom tag, rau qhov dej ntim ntau ntau ces tus pas hnyav. Yawg So, So ua ntses noj yog, ntses plab yog ua yom. So noj ntses txaus noj, nqa los saib os. Nqa los tsom. Tsom tau mus cas lawm. Ib pliag ntshis xwb. Li ko no. Tsom tij, ib pliag ntshis xwb na, tau ntau kawg thiab na, no yuav txaus peb noj. Lub caij no ces li no ces yeej ok thiab, tso peb ua noj mas thaij nej saib, es ib pliag mas rov qab mus noj tas kom qab yawm ntxiv na. Li ntawd los. Koj saj pam, xav koj saj los. Peb ua ntses noj pem lub lauj kaub pem no na. Noj li no thiaj qab na kwv tij na, mus txog tsev ces noj ces tsis qab lawm. Tuaj noj puag tom ntug dej hiav txwv no ntsia tej me nas me noog ya no thiaj qab. Hais tias zaub mov tsis tau tau, yawg rov qab los so los siav, yawg yuav mus yawm toj, rov qab mus kho toj. Ib saib na, yawg tsis zoo siab thiab, hais tias neb lub qhov cub pem ko ntshe yuav yog ib pliag mam tau noj thiab ces yawg rov qab so me ntsis yawg rov qab mus thiab tsis zoo siab thiab. Thaum peb tuaj mas ib yam lawv hais, txog lub sij hawm zoo yam li no mas lawv yam tsuag kom ib yam dej pwj ces lawv mam nyob no. Seb koj muaj zog puas txaus nqa kiag ob lub xwb tiag. Tag no mas tib li os, yuav tsaus ntuj koj tsis tau rau siab yam yawg. Ib pawg ib pawg li ko mas tib li os. Tsis li ko, yuav tsaus ntuj no koj tsis tau rau siab yam ces peb mus noj mov ib pliag los ces dej kub tuaj ces yuav tsis tau tsev no. Tsoom phooj ywg na yom, peb Alaska no mas nyob rau Alaska no mas dej nqig li ob peb xuab moos, li peb xuab moos plaub xuab moos tej ntawd mas dej rov qab nce no, dej nce mas dej rov qab phwj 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 tuaj tab sis nws maj mam nce xwb, maj mam phwj phwj li peb plaub xuab moos tej ntawd rov qab phwj tuaj siab siab dej siab siab puag saud no mas yawm tsis mag lawm na. Ces yog tias ua li no, lub sij hawm uas kom yuav maj maj no lub sij hawm dej nqig na kwv tij na. Lub sij hawm dej nqig mas ub tam no ntoo tsis tshua pw lawm. Yuav tsaus ntuj ntoo tsis tshua pw, ntoo pib yuj pib ya tsis tshua pw lawm. Tam no cov neeg no ya na, cov neeg ua npoj no na. Yuav tsaus ntuj tsis tshua pw, yog cas ces yog dab tsi tsis paub, ya tsis npoj zoo nkauj kawg nkaus li. Tsis npoj zoo nkauj kawg nkaus li. Kuv xav tias txog caij lawm tsis tshua pw os. Lub sij hawm dej nqig no ces mag tas tas kwv tij. Yog lub sij hawm dej nqig no ces thiab tej zaum mas dej pw pw tuaj es puv lawm na mas kuv mag thiab. Tab sis mas mag tshaj plaws ces yog sij hawm dej nqig no. Dej nqig no ces koj rau rau siab yam ib tsuag yam ib tsuag ces ib pliag kuj tsis thooj thiab. Yog lub caij uas muaj muaj ntsev ces yam ib tsuag yam ib tsuag ces yeej ib ob khuv lawm tiag thiab na. Peb Alaska no mas dej muaj ntau yam na yom. Ib co kuj tsis tau paub tiam sis ib co kuj paub lawm tias dej nqig thiab dej nce. Thaum dej nqig no ces dej nqig nqig mus txog li qhov uas dej qhov los vaum ces dej kuj nres li ntawd lawm ces tsis nyob li ob peb xuab moos tej ntawd ces nws mam qab pib qab phwj, dej rov qab phwj dej rov qab nce tuaj thiab no. Li zoo li ntawd na. Teb chaws no mas dej tsis nyob tus tus li lub teb chaws av loj los yog lub teb chaws nws dej nyob dej yuav zoo li qub tas li na. Teb chaws no mas Alaska no mas dej nqig peb xuab moos tej ntawd mas dej rov qab nce, peb plaub xuab moos tej ntawd dej rov qab nce zoo ntawd na, nqig mus nce mus nce los li no. Ub, cov noog tid ya zoo nkauj dhau lawm. Peb pom cov dawb vog ntawd, cov noog ntawd yog cov noog uas los nrog peb yawm ntses ua ke na. Tej tam sim no txog caij nrhiav chaw pw los yog tias ntses tuaj lawv ya mus noj ntses zoo nkaus li lawv, zoo nkaus li lawv ya mus tsaus hauv hav dej puas yog na? Puas yog? Ya tsaus hauv hav dej yog? Ub, yog dav los tom lawv yog. Dav los tom lawv, muaj ib dav dub, muaj ib dav dub es los muab lawv, tom lawv ya ib vug ib vug rau no. Xav tias ntshe yuav tsaus ntuj lawv ya nrhiav chaw pw no. Nej puas pom tus dub dub ntawd na, tus kuv tab tom thaij no na, tus dub dub ntawd, nej pom ib tug dub dub na. Tus ntawd yog los muab los tom cov o dej dawb dawb ntawd na, ces lawv thiaj li ya ua npoj ntws lawm na. Puas tas mas kuv thaij mas lawv tsaws tim ntug dej sab tid na, tiam sis mas, ub, mas tau tas tas li tsam no. Yog no tias yog tsis zoo siab li yog mus sim ob teg thiab. Pib mas thiab yog tsis zoo siab yog yawm tsis tau leb ib tug li. Yog cia yog mus sim ob teg thiab tso. Ib tug tiag no lauj yog. Saib, yog yawm tau tiag no lauj. Yog mus cas los tsis tau li, tsam no yog yawm tau ib tug thiab. Yog zoo siab tas tau ib tug lawm. Yog nyob ntawm tus no yawm ntawm tus no. Ntseem qub zoo has. Ub, yog cov dav los caum cov noog pem no mas, cov noog pem no mas ya ua npoj ntws rau ub rau no li lauj. Coob tas tas li. Noog los noj ntses npaum li thiab, tib neeg los noj ntses npaum li kwv tij. Tab sis cov ntses no yeej tsis tu noob na, ntses no coob tas tas li na. Ntses no mas xyoo twg los xyoo twg los yeej coob na, lawv ua me nyuam thiab ces lawv tuaj me nyuam thiab ces yeej coob na. Cov nus no ya npoj ntws zoo nkauj kawg. Seb puas pom ib dub dub, ob tug dub dub tiam na, ob tug dub dub los muab lawv na, los tom lawv noj na. Ob tug dub dub los caum lawv tom noj na, tab sis mas nyob deb dhau lawm ces lub koob thaij cia li, ua li kuv tseem hais, nyob deb dhau ces lub koob thaij rub tsis tau los ze na. Yog pais tej lub coj los, lub rub rub tsis ze coj los rub mas thiaj tau ze na. Tab sis qhov no nyob deb heev li os qhov no. Kuv mam li zoo rau nej saib tias nyob deb npaum cas na. Nyob deb npaum li no kwv tij na. Nyob deb npaum no na, qhov muag twb ntsia yuav luag tsis pom lawm, kuv muab rub los ze xwb na. Rub rau nej saib no na. Deb tas tas no. Cov noog no kuj ntse kawg thiab na. Muaj ob tug dav no tom lawv, lawv tsis kam ya siab li na, tam no lawv ya pib saum daim dej xwb kom dav txhob muab tau lawv thiab os. Cov tib neeg no los yeej tuaj coob kawg nkaus thiab. Tib neeg no ua ntu zus, ua laim qhov no ti nkaus puag sab nraum thiab. Muab rub los ze ze rau peb saib xwb na. Ib tsam muag tim ub thiab no na kwv tij na. Ze xwb na. Muab rub deb peb saib lawm ib ntsais muag tim ub, pom luaj li, pom luaj li ua li hais, pom luaj li ntiv tes xwb no mas, tseem me dua ntiv tes rau tim ub. Yawg tom no nyoog, yawg nuv tau ib tug xwb, yawg yawm tau ib tug xwb, yawg tias ua siab nyoog, yawm nram ntug xwb tsis tau yawg nyoog. Yawg ua siab nyoog, yawg nyoog lawm. Nyob lwm tus, nyob lwm tus yawm ua siab nyoog. Ib pawg ib pawg li ko thiaj li os yawg. Ib pawg li tsib rau tus tsib rau tus li ko xwb ces pliag xwb tiag. Tam no yuav tsaus ntuj ces ib tug puab lag los ntawd. Puab lag los noj ntses ib yam nkaus na. Ob tug na. Ob tug los yeej tsis nqa los li na, cov no yog. Zoo li kuv hais lus ntau dhau thiab, thiab nkaus li no no thiab ntshe cia kuv tau ntsiag to ib pliag tso, ib pob tiag na yom. Pob tiag na lauj. No dhau cia kuv tau mus ntsiag to nyob pem ib pliag caw koob thaij no saib yawm no na kwv tij na. Ib teg ib pob ib teg ib pob li tsam no. Yawg pem ib tsis tau zaum li, yawg zaum kiag tsis tau kiag. Ua koj yawm ko ib pliag xwb ces pum thoob tiag na yog lawm. Yeej muaj siab kawg. Ua tiag yog, tsam no ib teg ib pob ib teg ib pob tiag. no tsis tau zaum li, yawg khaws zes no, yawg khaws zes no ces yuav luag zaum xwb, pob yawg qab sawv tsees no, nyob ntawm ko tos xwb. Tej pob ib tej pob los thiab tsam no na, tsis yooj yim kiag li na. Tsis yog tuaj Alaska tuaj yawm lawm thiab lauj. Pom lawv yawm zaum no yus tau yawm kiag lawm. Txhob siab deb na kwv tij na, kuv hais lus ntau ntau tiam sis mas txhob siab deb, tsij tuaj Alaska, tuaj peb sawv daws noj ua ke na, tuaj peb yawm ua ke noj ua ke na, ua ke lom zem os. Lub caij uas lawv yawm tsev no ces xyoo no ces hais tias lawv qhib lub 4 hlis vas thib 1 no na yom, mus txog ntua rau lub 5 hlis vas thib 31 xwb na kwv tij na. Ces hnub no ces twb yog lub 5 hlis vas thib 8, vas thib 7 lawm na. Twb yog lub 5 hlis vas thib 7 peb mam tuaj yawm na. Tab sis mas raws li kuv nco mas txhua xyoo mas lawv qhib lig zog, lawv tsis qhib ntxov npaum xyoo no, xyoo no lawv qhib ntxov zog lawm. Txhua txhua xyoo mas lub caij mag mag mas yeej yog lub 5 hlis vas thib 20 tej ntawd, 25 tej ntawd mas mag tas tas mus txog ntua rau lub 5 hlis vas thib 30 mas mag tiag tiag na. Tab sis tam sim no tseem ntxov zog ces thiaj li tsis tshua mag pes tsawg. Tab sis txhob siab deb na ib tsoom kwv tij na, yog tias nej ho nyiam thiab ho xav tuaj nrhiav kev lom zem rau Alaska no los tuaj peb tuaj mus yawm ua ke, tuaj mus yawm ua ke seb faib no. Tam no kaub pib npau kiag ntxhov pas qhib hlob kaub saib yog. Hauv muaj ob tug tauj dub ua ntej na. Yawg koj muaj kav tso ob plaub tsib tug tauj dub na yom. Ua tau ib qab thoob twg los ib nta thoob thiab lawm kwv tij. Ua ntau tas tas, hau tsov no peb noj tsis tas no. Twb yuav tau ib nta thoob thiab, saib no nkaus li me sis mas twb yuav tau ib nta thoob lawm kwv tij. Ib yawg hliv dej os, ib yawg yoog mas. Ib yawg hliv dej ib yawg yoog. Cov ntses, me nyuam ntses no ces nyob teb chaws no ces yeej tsis phais li na, cia li hau no noj xwb na. Nyob teb chaws no yeej tsis phais. Ces ob yawg no ua ntses peb noj ub tseem ciaj ciaj yawg. Koj muab pov tseem ua luam dej hauv a. Tuag kav liam tsis nij lawm. Tso ib yawg hliv ib yawg yoog mas, ob yawg yoog kiag tib saib. Yoog nws ob daim xiab thiab seb puas muaj pob zeb. Hliv taub loj nrad. Tsis yog, tsis yog, ntxuav ko. Txhob hliv rau lub ntawd tsam ib pliag hnyav nej nqa tsis tau. Lub thoob ntawm ko na, liaj dej mus rau cov ntses yog hnyav nej nqa tsis tau. Tuaj noj tom dej txwv no mas qab tas tas. Neb yaug xwb tseem phom av. Maj mam yaug ib tug yus yog. Koj yaug kiag ib tug yus koj txhais tes txhuam loo txhuam loo, txhuam loo plhws loo pem plhws loo nrad, yaug loo ob daim xiab pov rhees maj mam yaug ib tug yus na. Hau ntxiv, koj nyuam qhuav twb tsis tau muaj 10 tus. Es kuj siav los. Dej tshuav ntau, tshais dej tas tsi. Cov dej ko ntau ko txhob txhawj. Neb rau ntses pib nws tas los tsis tau? Neb rau ready li na. Tsis tau muaj ntses twb rau hauv kua li na yog. Ntses tseem ua luam dej. Aib ko yog aib pov tso muaj tso nws tseem me, tso ob lub hnub nws pais yug ntses kom ciaj kom loj. Ua ntxiv no txawj tshuav ntau. No tas ko, muaj mov tsis txhob tsuj mov. Tsis ua li tsib rau tus ntxiv. Noj mov tsis tas tsis pais tsev los tais mov ko ntau. Tsis txog, nws ko xyov puas muaj 15 tus. Tshuav ntau mus ko tsis txawj ne. Tshuav ntau, tshuav ntau mus no na. Ntsis tseem tshuav ntau. Tshem koj hau lauj kaub. Tshem koj los hau lauj kaub. Tshuav ntau no, yog ntxiv hua, txhob txhawj kiag, yog kom rho rhiab kiag, twb pom xeeb tuaj noj no, noj thiaj li qab xwb na, ces tsis hau kom ntau na. Noj tom no thiaj qab no. Hau li ko xwb mas. Tso kua txob no mas. Tso kua txob. Muab ib liag kom npau npau yuav siav mas tso do yob txhwb. Los ib yam, los ib yam, los ib yam, ib yam. Cov ko twb yog cov ntxim qab. Cov ko mas ntsim heev os. Kuv hais ntsw ntsev no. Tu kua txob pov hauv, yog tu kua txob pov rau hauv. Peb mas yav npaj txhua cav txhua yam tuaj noj tom ntug dej txwv no. Qhiav qaj. Kuv twb tias yuav nqa no tab sis mas kuv tias kav liam tsis nqa rau qhov tias ntses tiag tiag tsis nij qhiav qaj. Tsis tsw li os. Li ko xwb yog ib pliag koj hau tsis tau kua no. Rau yob txhwb li npau npau ib liag siav mam li muab tso rau hauv. Yog tiav hlo li no, ib pliag siav los mam tso rau saib. Teeb nyum nyob ntawm no. Hais peb. Cov tsho qus ko thaum peb muaj tus nyuam dej peb tseem tseem koj hau lub xiav lus no, coj nkaus tsis muaj. Xiav lub cov xav me nyob hauv dej koj pom. Thaum nws ciaj nws dub dub liab liab xwb. Nws muaj muaj hau mas xiav lus yog. Muaj hau los xiav lus xwb yog. Noj yij cov quav. Tseem tseem ib pliag nws dej thiab li ces lawv tua ntau ntau. Tab sis mas lawv tsis loj, lawv me xwb. Tsov tshoj qw no kuv xyov noj, kuv noj tsis nyob chav li xwb. Loj, loj yam li no, loj no loj zoo. Loj tau peb duv no. Kuv paub mas tshoj mas ntshe muaj lwm hom xwb, tsis muaj tshoj qw, tshoj ib tug tas li. Tshoj nyob tom hav zoov, cov me av loj ob nti. Yam taw ntuj dej, lawv tsis tshua loj. Tej tug ntawd thaum peb pawg ua pem, ces pem, thaum nram pem, zoo pem Thoj mas, zoo pem Thoj pem, peb tus dej peb mus tes, peb mus nuv, peb mus tsis txog qhov me nuv, peb tsis txog niag, niag khawb ub na yom, niag me nyuam hlau peb quav ib yam dab ntev, twb tsis muaj stable thiab os. Cov niag thoob khawm tej ntawd ces muab thiaj mus nuv. Qhov peb tsis nqa mus nuv ntses ces peb muaj tuaj xyoob peb mus nuv ua noj qab qab. Koj nuv cov nyuam me me liab liab. Rov qab nkaus li, nkaus li thaum ntawd peb mus hlua xwb. Tsis koj nws cov tshoj nyob tim, cov tshoj nyob tim hav zoov nws koj tsis tau noj, lawv pom koj lawv tsis kam tau koj tus kav. Koj tseev yij ces ib pliag ces ntws mus ces noj tsawg tsawg li. Nws puv sis mas tuaj noj noj cov me nyuam ntses pom. Koj tsis muab tso quav dam, yog tsis muab tso, ua cov ko li mas peb nws tshais. Yog yus muaj license yus tsis cai tsis mas tej, cov lawv xov lawv nws yus cai. Yog yus mus noj. Thaum peb ua ntawd cov tshoj ntawd xiav lus, kuv xav tias tsis noj. Xiav lus xav tias tsis noj, Cov ntses yog nws zoo ntawd nws tsis muaj poison thiab. Yog nws muaj poison nws tsis zoo ntawd nws tsum. Yog li ho tsiaj noj tau ces noj tau. Yam tsiaj cov ntses kuv paub tias noj tsis tau ces puffer fish. Lawv tsuas cav cov ntawd ko xwb. Puffer fish lawv noj tab sis mas lawv muab poison txiav. Ib co lawv cov dawj cov me nyuam nyob tej qab zeb, dawj cov dawj cov Cov ntses thoob kub starfish lawv kuj noj li. Cov ntawd nkaus qee nej, kuv tsis tau pom noj na. Starfish yog. Cov ntses tau loj koj nuv tej thaum tau loj nkaus li cov ntses tau pob zeb. Kuv tsis tau mus. Tab sis kuv yog qee nej lawm. Nqaij kab kawg yom, ntses pam qhaub na. Tau loj loj, nws tuaj Tsuav yog ntses yog ib no yog tshaib dhau. Tshaib dhau. Kuv xav tias ntses pom me me tag los yus ib no tau yam. Noj tau tab sis Nyob tau xauj ua. Cov me tshaib qab los lub mus cov ntawd, muaj pom tus ntses, tus ntses tsis noj cov ntawd. Ua, cov ntses tag los. Thaum cas cov tod lawv nkag mus deb luaj. Ib siav, ib siav. Tau, tau. Ub, tsis qab kawg, tsis qab kawg, ntshe noj qab kawg. Tsis tas koj pab cov yog hov. Tsis qw. Tsis qw li xav lawm cov hauv pob zeb no tsis qw li os. Tsis qw pob zeb rau hauv. Xav lawm noj pob zeb na cov me nyuam sib txeeb tsis tsa li. Yog koj hav zoov dub pem ntsis muaj tsiaj kawg yog. Yog. Kuv xav ntawd yog, kuv xav ntawd tiag. Nkag tias. Qhov tid ntxim muaj tsiaj, lub roob tid ntxim nas thiab, nas thiab tsis muaj dais muaj mus. Yog. Tab sis koj saib qhov tiaj tiaj ntawd, qhov tiaj ntawd mus tso tom ntug dej ntawd tsis muaj mus thiab. Pem no, pem no kuv xav tias cov coyote lawv nyob tawm lawv nyob raws nrog cov caribou lawv yog. Lawv tsis tshua nyob tej qhov tsis muaj dab tsi noj, lawv nyob raws caribou. Zaj pem Zos Lej twb tsis muaj nrad, ho zaj ntawm no ho muaj, muaj ntses tuaj. Yog Zos Lej pem koj puas taug txoj kev ntawm tus dab pas, tus ua kev twg tsis muaj tsheb mus txog tab sis ua zoo yam ATV na. Loj loj yus. Loj loj thaum kuv brother thiab kuv brother ob tug phooj ywg, peb taug kev pais puag tid xwb peb mus tua nas, peb pais tsis muaj kev tsheb mus. Kev ATV me me aiv ua twb tsis muaj ATV li ces zoo yam ib co nyuam kev xuab na. Ib tug hmoov dais loj loj yus, ib tug hmoov dais los kuj kev tshiab dhau xwb, pais xwb loj tiag tiag, tseem loj tshaj kuv txhais khau na. Kuv ua no dais daj, tsuag lub tais noj mov lawm, tsuag lub tais thaj noj mov. Yog aib tsov tuaj tes ntsia tod, ntsia tod tom av ntawd, tsis yog ib yam li nyam, tsis tshua nyam tab sis tub pais ua dais daj loj yog. Tau tau mov qhov, qhov puag nram ze ze ntawm lub nab, tais pem ntej, lub mov qhov lawm twb cuab dais ntawd puag pem tom dais chaw pw. Tsis qw no koj puas nyiam na? Ho no, ho Lav Xias, Lav Xias kuv thiab tus yawg laus, aib laus aib nyuam nyob ntawm kuv tsev sab, wb pais tua vij zaum na, wb pais ntawd, wb pais txog ntawm qhov kuv hais koj nyob nab ntawd tom ntej muaj qhov kev ATV ntawd, wb mus txog tom qhov muaj txoj kev lawv rov qab lem no, lem no tam sim no lawv muaj txoj kev mus pem, lawv muab ua dav dav. Koj pais pais tab sis tej nej mus dhau qhov ntawd, wb mus txog ntawd wb mus taug qhov ntawd pais sab nraud wb taug kev tau. Qhov ntawd tam no lawv muab chom kev du du dav tsaws, thaum ntej mas kev ATV xwb. Ces wb mus txog sab nraud qhov tiaj tiaj nraud, tiaj tiaj nraud pov qhov thaum koj tua ib yig, peb los ob yig ya ntug kev, koj tua ib yig nyob hauv tim tus pob tsaig ntoo koj tua, tsis qab, thaum yig pais, los yog nyiaj ne, tsis qab yog koj sav, los yog nyiaj los yog ntxawg tsis qab. Ntawm qhov ntawd koj mus nyob ntawd muaj tsis muaj ib qho ntse ntse nraud ntawm hauv yog ib co xuab kwj deg hov. Wb pais txog sab no xwb, pais phaw muj xwb ntawd pawg tsuas no, wb xav yog dais wb nqa 22, wb xav yog dais wb xauj zoo los ua phaw muj kuv no, loj loj. Nej twb tua muj cas lawv tsis pom li. Aib ntawd nyob ze ntug kev na, kuv cas lawv tsis pom thiab, tej aiv tej lawv pw los cov xuab ho, ho yog cov lawv tsis mus li. Lawv tsuas mus txog ntawd lawv mus npuab npuab pab muaj ntsis txhab ntawd ces tawm rov qab los tom kev. Qhov hauv ces yog muaj ntsis hauv muaj ib co ntoo, ib co me nyuam ntoo nyob hauv. Pab pais puag pem raws qhov pem. Aib nyob hauv, aib mus wb, ua cas nej twb tua muj na tsis pom tej tug kub cuag no. Muab diav no, nqa diav no no. Peb tso ntej ntau zoo. Nyob tos. Ob peb tug ntxiv, ob peb tug ntxiv. Xyov pab Hmoob siab, ob peb tug ntxiv, tos ntxiv, ob peb tug ntxiv, ib teg ntxiv, ib teg ntxiv. Koj lub tas koj li tso tod kuv lub mas los. Tab sis mas noj ntses qab tuaj noj no thiaj qab. Tab sis mas noj no qab, noj no ntsia niam txiv thiab noj no no tshee no thiaj qab. Tsis yog, yus ua ntawd noj qab qab yog. Cia, cia muab sij hawm tho. Peb mus tua nas los yog peb mus tua yij, mus tua kheej es mam li ua tib zoo mam ua mam qab noj yog. Pab npua, tsis pab, yog tias lawv mus pem thawj tej no yog lawv mus lawm, tam sim no tseem muaj no. Meskas dav, Meskas yog Meskas txiv os. Noj li no tib caum rov dawb dawb rov ya tuaj cas os. Pem thawj thiab tseem muaj no yog. Tseem muaj xwb pem siab siab. Koj tsum xav tias hais tias tom hauv mus tod nyuam qhuav los tas xwb. Xav mas nyuam qhuav los tas xwb. Tsis muaj, no tseem ntau no. Pem thawj tseem muaj, saib yog roob no ces yeej paub. Ya tas tab sis cov pob saum ntsis tshuav me ntsis saum ntsis. Tab sis lub roob plaj peb mus nce ces yaj du lug. Cov roob plaj peb mus nce cov saud yaj du lug tseeb nram no, nram no yeej txias zog. Nram no yeej txias zog, nram no nkaus li kuv nco qab thaum twg kuv tuaj lub cov ntsis roob puag tid yeej muaj snow me ntsis yom. Peb mus txog saud zoo yam no. Peb nce nto thiab os. Pom saud na txhob los ces tsis quaj zej, los quaj quaj thaub thij pob zeb suav. Thaub yam. Peb ntsia kiag txog kiag saum qhov pob zeb nws mus no, es qhov pob zeb mus no, ces peb nyob hauv no ces peb sab hauv kwj, kwj koj pom tus ua dai tawm. Peb muaj, peb muaj muj na, peb pom muj tas li. Yeej muaj sai. Kwj npau ncu ncu lawm no mas siv os. Yog. No xwb koj siv tias siv. Muab tod txuj lom tsaug muab Koj nrog peb pab no noj dab tsi. Noj no kom qab qab ua yog. Tsis kam noj ntses, tsis kam kuaj. Mas noj tus ntses kuj nyiab. Los tsis tau. Tsis kam noj, tsis los txog tom ib tag kev ib tog kiag li yog tas. Tshuav luag mas ev ib yam li los txog li peb no ces los pais deb deb tau kev deb deb tsis ntim dab tsi mus noj li. Pais nuv ntses los tsis tau, tshaib plab no dej ncawj dawb tag ntog tus kev. Tsis kam noj, peb muab mov noj tsis kam noj, yig yig, peb noj tag, peb noj tag yig yig ces yuav tshuav na, tab sis mas tsis kam noj ces ces peb los txog tom ib tag kev ces tsis muaj twg noj ces muab pov tseg, muab mov pov tseg rau qhov yag yog. Ces tsis los yig ces mov txhob pov tseg, nej tias yus mus yos hav zoov mas yus tsis paub tias xyov yus yuav poob zoo los poob phem, yuav tau tso nws nyob nws yog zaub mov. Tos tsw tsw pwj ntshe koj muab luaj rau hauv no no koj saib koj muab khwb, tsis khwb. Yus tsis paub yus poob zoo poob phem yus tau npaj mov twj ywm twj ywm poob phem yus tau noj no. Yog koj thaum kuv peb mus yos hav zoov kuv tsis paub, mas kuv yos hav zoov mas kuv yeej ntim ib pob mov kom tau sawv daws noj mus tas li os. Peb pais twb ib chim xwb kuv tias neb mus ntim mov tuaj, tsis ntim, tshaib plab tshaib plab los kuv tias kuv twb ntim mov tau peb los txog los noj pob mov xwb kuv thiaj mus yos hav zoov tsis tau ntim mov, tsis ntim mas tshaib plab tuag no. Koj taug kev deb deb kiag koj los tsis tau xwb koj ntses siav, siav. Peb nqa riam nqa kua txob nqa mov xwb tsis nqa nqaij. Ces txog tom mam li ci ci ntses noj. Ntim ib co kev coj, ntim ib co kua txob. Tsis yig tsis kam noj. Yig yig tsis kam noj. Yog yig yig, yog yig yog tsis kam noj cov mov yog yuav tuag. Peb yig nyoos, peb tsis yig tsis tau siav ces muaj ntshav thiab thaum tshaib plab no muab koj tus yig los kuv noj. Lub pliag twg yuav noj yig nyoos tuaj. Thaum muaj noj tsis noj yog, es thaum tsis muaj noj ces yuav noj nyoos yog. Lawv kis tias peb muaj Pepsi nyob tom tsheb ib tag tus aib siav. Qhov ib yam li muaj sugar yuav noj haus tab aib yig aib thaj xaj muag tsis kam noj. Es mov aib tsis kam noj. Tsawv kiag los kaub tso no. Thiab tes lauj. Tsis qab ntxiag yog. Tsis qab ntxiag. Tsis qw ntxiag. Tsis qw ntxiag tsis qab sab. Qab los tas yog. Hau tshiab los qab tiag sab. Yog, tos tsis tsis qw yog tso tuaj dub los ntau yog. Qab tas, hau noj tshiab tshiab qab. Tshuav los, qab, qab yog hau tshiab yog. Qhib mov los sab lawm. Tiav no no, mov, no, tsoom phooj ywg nrog peb noj, nrog peb noj zaub noj mov, noj nqaij, noj ntses tom hiav txwv no, noj mov hiav txwv no. Tuaj noj xwb seb saib nej puas pom peb lawm os. Tseem record tseem pom. Ces nrog peb noj. Peb ntim mov ntau tas tas li. Ho ntim no mov thiab cov niag nqaij ntses hau kiag tshiab tshiab, yawm kiag los tshiab tshiab. Ua no thiaj qab, tuaj noj no thiaj qab kwv tij lawm. Noj tom hav zoov no mas thiaj qab, ua kiag tshiab noj no mas. Koj txob ntsis ntev no. Kab tshab. Ua tsis tag tsis tsev. Sawv nram no, noj tsis poob phaij. Ub ces cov laus tias tshuaj qab los tam sim no ces lawv tias, thaum ub lawv tias tshuaj los yawg, tam sim no yog tshuaj qab los. Yog tsis muaj ko ces noj tsis hnov qab. Yog koj txhob yog. Hauv kiag tsiab no qab tiag yom. Tsis yog ko yeej qab hos. Daws tshaj no ces daws no. Ntsaws tuaj ces ua pob txha. Tuaj tsum pob txha. Li no mas lawv tias Meskas tias soup no yom. Meskas tias soup mas peb Hmoob tias hau, soup. Tsis tas li. Kub thiab ntsim thiab. Ntsim los ntsim qab li qab li, noj kiag lub kua txob ntsim tas tas. Yog twb tsis tau xav hais lus na. Yog tseem busy, koj pib nug yog tsis khoom teb. Twb tsis nyob peb tuaj noj no tiag yog. Xyov koob thawj tuaj koob thawj tau twg, xyov thawj puas tau peb noj mov. Pais saib lawv noj mov, kuv twb tsau kiag kuv tag ob phaj. Peb tais mov loj mus no, peb lub tais os. Xav nws ntshiab kiag, cov diav ntawd tseem huv, tsis yog tsis huv na. Cov diav no peb muab tso rau hauv tseem huv daus mov. Peb tais ntses os, peb lauj kaub ntses sas. Lauj kaub ntsev no ntshiab kiag lauj, tshuav ob peb tug nyob hauv. Ua cas xwb huam puas qab thiab huam? Qab sab plaws. Qab sab plaws. Ua cas ho qab, qab rau qhov twg mas? Qab rau qhov kua thiab tus ntses. Noj tshiab tshiab thiab qab yom. Noj tshiab qab yom. Koj ne, ua cas nug? Koj tsis khoom hais lus li yom. Koj nag tas tsawg tais na yog? Tais koj tais plaub na? Tais peb. Kuv ob tais. Ho koj ne, koj ne Moos? Ob tais tso. Pov koj pov. Tais peb os. Qab tas, tseem muaj koj txob ib lub ib lub ko mas noj ntsis noj ntsis qab tiag yog. Txaub cov no tsis hnov txias kiag li os yug. Tsis hnov no li cov no. Noj tig tom no kuv saib mas. Ntsw kiag kua txob thiab. Ua yuv, thib ib kiag li os. Tuaj noj mov tom hiav txwv no kwv tij. Tsis yog dag, yog hais tiag tiag os. Qab tiag tuaj noj tom ntug hiav txwv no thiab yawm kiag hauv no, yawm kiag hauv no tshiab tshiab hauv no. Ntses tseem nti nti xwb. Coj los yawg no, yawg no kuv thawj, yawg no ntses tseem nti nti, yawg yau tsuag tsuag pov rau lauj kaub dej kub kub dej npau npau xwb ntses khov kiag rau no ces noj xwb. Qab tas tas li. Ua li kuv tseem hais, yawg xam maj tso tsib rau tus tauj dub uas nws cov kua mas tsw qwj tas tas. Tsw qwj no thiaj qab li, tsw qwj thiaj qab. Tas, hu tsis khoom hais lus kiag li mas. Hais lus cas tau tsawg. No thiab ntsim thiab qab thiab. Peb tuaj nraum noj ua si lom zem peb yuav tshuav ntses no mus no na kwv tij na. Nej saib cov ntses no tsis tau txog qab los ua kiag no nej saib. No no, tshuav no mus no. Nraum no ces kawg ib pliag saib peb puas yawm ntxiv, yog peb tsis yawm ntxiv ces peb mus tsev xwb lauj. Tuaj noj ntses tom ntug dej no thiab tuaj kom lom zem, tuaj noj kom lom zem thiab coj tus npawg no tuaj mus saib Hmoob Alaska yawm ntses thiab coj yawg tuaj yawm ntses thiab coj yawg tuaj noj ntses kiag tom ntug dej no thiab. Hais tias cov ntses Alaska no mas qab tiag tiag, cov me nyuam ntses no tsis muaj nim no, tsis muaj hmoov av. Muaj ib co me nyuam ntses no nyob rau nram Minnesota mas lawv noj mas muaj muaj hmoov av muaj pob zeb no. Ces cov no tsis muaj na, cov no loj loj na, thiab cov no tsis muaj li. Noj kiag tshiab tshiab mas qab tiag tiag. Tseem tshuav los rau tom no cov yawm yawm, cov yawm ntse tsuag cas. Ho peb ces peb tuaj yawm noj ua si lom zem thiab ces peb yawm tau ib co no xwb ces cia ib pliag seb lawv puas yawm ntxiv tsis yawm ntxiv peb rov qab mus tsev na. Tso rau ib tsoom phooj ywg saib na. Tsam no, tsam no, tsam no. Tsam no no cov ob niag no, ob niag no los mus txhiab lub nkev no, nkev ci ci no. Yog no tes liab tas, no txias kawg nkaus na kwv tij. Yog tes liab tas. Lub tsib hlis los teb chaws no no tag npaum no. No, lub tsib hlis no mus no. Tsib hlis twb mus rau rau hlis os. Tseem no li no yog tes liab tas, yog tsoom txhiab nkev no. Yog no tseem txhiab ne, yog no txhais tes tsw kuj nyiab, tsw ib yam li lawv nas plaub cawm tag. Noj tsis hnov tsau li yom, tsis hnov tsau, tsis xav sawv li. Cas lub pem zoo nkaus li nruj dhau yog. Ua cas xwb nej puas yawm ntxiv, yog tsis yawm ntxiv peb mus xwb los? Yog yawm ces yawm ntxiv. Pom Xeeb tuaj txog ib zaug seb nej puas yawm ntxiv na. Tshuav ob tug no tsis tau yawm na. Tshuav Voos na. Voos yawm tau ib tug. Tshuav Nuj nqa kiag dhia dhia mus tod, yawm kom tau ib tug thiab no yog. Yog yawm kom tau ib tug thiab no ob tug no. Kav tsij os, hnav khaub ncaws ces yawm kiag kom tau puv kiag ib nta thoob los peb mus. No dhau, no dhau yeej tsis xav nti kiag li no yog. Yog dhia mus yawm kom tau ib tug yog mam li los thiab no yog. Mas li, tsis mas quav qhawv tas li xwb. Yog mus pem ub ntxiv, tas mus deb mus ko yog. Yuav mag ces nyob ntawm qhov peb nyob no yeej mag os. Ne, qhuav qhawv, yeej mag kiag ib tug sub lawm. Puas yog? Yog kev mus ces xeem kom yeej koj ob tug no yog. Kuv tau kiag ib tug yog rau kiag hauv nas pawv ntais thiab yog tsis xav luag. Tau kiag ib tug los thiab ntag. Yog mus yawm kom tau ib tug ces los mus tsev, kom yawg yawm ces, kom yawg yawm yawg hnav ris mus yawm hauv na, yawg nqa kiag mas dhia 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 yawm kom tau ib tug los thiab ntag no yawg thiaj paub tias, yawg thiaj hais tias yawg yawm tau thiab. Koj seb, yawm tau ib tug cia kiag hais tias tau lawm, yawg twb yawm lawm, yawg twb yawm lawm, tau ib tug lawm. Puas tas nej tias mov tsis tag tsis mus no sav. Ntshe tshuav ib tug no twb kheej kiag mas. Mov tshuav no kheej kiag. Ub, yog tes liab tas no tas tas ne. No tas tas yog tes liab tas. Mus xwb os. Ok. Pais xwb ces ntshe ib tsoom kwv tij, tias pais xwb ces npaiv npais lwm zaus nim no peb mam rov qab coj nej tuaj. Tsis tuaj yawm Xaiv Mem no, tsis tuaj yawm cov me nyuam ntses no ne, ntshe peb lwm zaus peb mus yawm Xaiv Mem los yog tias peb yuav mus nuv Xaiv Mem, pais tshua Xaiv Mem rau nej saib na. Los yog hais tias lub sij hawm ob peb hnub maj maj es lawv hais xuas tes ntsiab tau mas thaum ntawd peb mam rov qab tuaj es nim no yawm lub sij hawm maj maj thiab ib vag mas yuav luag puv vas rau peb sawv daws saib lawm na kwv tij na. Ces mam nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Es peb mam sib ntsib dua tom ntej no nej yuav pom peb tsav tsheb los mus tsev xwb lauj. Kuv yuav thaij ua ntu zus los mus tsev xwb lauj. Tes mas yam tshua siab. Twb yog muaj ntshav tes twb liab os. Ua koj tes liab tas, koj tes dawb os. Peb tes liab os koj tes ho dawb. Tus khoom ces peb yuav tiv kauv txhais lauj kwv tij lauj. Peb sib tw tw khoom, yuav tiv kaus txhais mus tiag lauj. Nchuav kiag, nchuav noj los tau mas tab sis nyaj nchuav xis nkaum noj tsis ua cas yom. Nchuav ntawm ib sab ntawd, tso es cov noog no los noj, ces muab ntim rau lub hnab rov qab mus. Lauj kaub ces muab hliv, twb tsis muaj tshis ces muab hliv pov tseg, hliv cov kua pov tseg ces muab ntim lub hnab thiab. Ho cov ntsev thiab peb nuas thiab cov tshob laub no thiab cov txuj lom rov qab muab ntim rau hnab kom tham. Ces tsis zoo siab tias mus no yawg rov qab diaj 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 diaj, yawg yawm tau ib tug tos yawg rov qab diaj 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 mus yawm dua, mus yawm dua seb puas tau ib tug dua. Es kom yawg yeej yawg pem no tias yawg pem no yawm tau ib tug ces yawg yawm kom tau ob tug. Yawm li cas los yeej tsis tau li. Sib tw npaj lauj, sib tw npaj, sib tw npaj peb yuav rov qab kwv tij lauj. Kawg kos, koj nyiam tas mav ntxiv li ces nplaum. Muab cov hnab ko tso rau thoob pov, rov qab tso rau thoob dua. Hnab tso rau thoob. Nws ib liag txog kev thiaj tau haus nqhis. Yog lawv tias koj hliv dej, pes saw dej qab ntsev lawv tsis kam no. Yog txwv qab ntsev ne. Koj tes twb liab ploog koj tseem ntxuav yog. Ntsaws tsuag ko. Ua koj pab muab lauj kaub ntim tsuag rau lub hnab, ntim tsuag hnab es peb tiv kaus txhais xwb ntag. Ces kuv tau tso tshab no li. Ces los txog ntua saum no lauj. Ces yuav npaj zaws yuav mus tsev lauj peb os. Taug kev thawj cov co, cov co los txhob xav li cas lawm. Lam saib, vim tias peb los mus tsev lawm ces npaj npaj los mus tsev lauj. Txog ntua. Ye tseem khi thiab no. Los kiag los mus tsev lawm. Qhov peb yuav tsev ces nyob sab hauv no xwb na. Tseem muaj ib co neeg yog hauv no. Peb los mus tsev lawm. Tab tom tsav tsheb los mus tsev na. Tsis pub yig na, nej ces saib peb Alaska yawm ntse me los xaus li no xwb. Lwm zaus maj maj dua cov peb mam li rov tuaj thaij dua tias lub caij mag mag npaum cas thiab muaj sij hawm mam tuaj na. Ces tom ntej no mus ces ntshe peb mus thaij ntxiv yawm Xaiv Mem thiab Cuag Xaiv Mem thiab Nuv Xaiv Mem cov ntses lub ntses Xaiv Mem no na. Ntses nws loj os. Ib co kwv tij Hmoob cov nyob sab tim ub, yog nej tsis paub tias xaiv mem yog dab tsi ces xaiv mem yog ib co ntses nws loj zog, loj dua cov ntses os peb yawm ntawd, loj li uas nim no plab laub tej no na yog. Cov ntses ntawd yog Mes Kas cov favorite food. Qab kawg rau Mes Kas. Ces lawv muag kim kawg nkaus ntses ntawd, hnub peb mus yawm thiab peb mus thaij mus tshua rau peb saib yom. Ntawd sib ntsib dua na.